Ианаамҭоу аӡымҩангага аԥсахра, абри ауп Аҟәа ақалақь амуниципалтә унитартә наплакы аӡышьҭра аҿаԥхьа дҵаны иқәгылоу. Дара планла ирбаны ирымоу аусурақәа рацәоуп, ҭыԥк аҿы реиҭашьақәыргыларатә усурақәа ишырҿу иаалырҟьаны даҽаџьара амашәыр ҟалоит. Убас аҵыхәтәантәи жәамш рыҩныҵҟа зымҽхак ҭбаау аусурақәа мҩаԥган Имам Шамили Омар Беигәа рымҩахысырҭаҿы аӡиас Кьалашәыр рҟны. Аӡиас хьшәашәа уҭагыланы аусура мариаӡам, еиҳаракгьы аӡынра аамҭазы. Аҟәатәи аӡышьҭра аусзуҩцәа амш бааԥсқәа хьаас иамкыкәа аусурақәа мҩаԥыргеит. Урҭ амшқәа рзы илеиз ақәа иахҟьаны аӡиас Кьалашәыр шьҭыҵит, уи иахҟьаны аӡымҩангага азыбжак аӡы иагеит. Аха уи ԥшааны аҭыԥ ахь аиԥшьра алыршахеит. Ӡыда иаанханы иҟаз ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәара алыршахоит хәымш рыҩнуҵҟа ҳәа алаҳәара ҟарҵахьан, аха хымш рыла иахьырыгӡеит. Нас мышкы ҩымш аӡы ҳанамҭеит ҳалалартә еиԥш аиқәыршәара аҟаҵара азыҳәан. Нас аӡы анҳанаҭ, атехника ҳара ҳнықәгылан, ишьақәҳаргылеит, значит, аҭыԥ аҟны иҟаҳҵеит аӡымҩангага, нас кусок аӡы иагаз еиԥаҳшьын, иҳаздырӡомызт аӡы иҳанаҭо, иҳанамҭо аҭалара. Ну, иҳманшәалахеит ҳәа исыԥхьаӡоит, аиаша азыҳәан. Бетонқәа нықәыргылан, иҳахьчарц ҳасабла, значит, бетонқәа наган иаваҳҵеит. Иаваҳҵеит аӡы, значит, аӡы нхыҵлак, абри аҟәарҿ-марҿ иаанаго зегьы аҵлақәа ианаанагалак, ианаслак, ианаҿаслак, убысҟаноуп ианахнажәо иара. Ну, иҳахьчарц азыҳәан убыс абетонқәа наваҳҵеит, абетон дуқәа иааннакылартә еиԥш. Уи аамҭалоуп, нас ԥшӡала уаҩыза аҭагылазаашьа ахьыҟоу иҳаԥсахыр ҳҭахуп, мана иаваҳгар ҳҭахуп, џьара ахәыцрақәа ыҟоуп, значит, уаҩҵас ишыҟаҳҵаша. Аҩбатәи аобиект аҿы арҭ амшқәа рзы аџьармыкьа азааигәара амҩақәа реихысырҭаҿы, аӡымҩангагақәа реиԥшьырҭаҿы амаругақәа руак аусура иаҟәыҵит. Анаплакы аӡыршьҭра аусзуҩцәа уи зыхҟьаз иаразнак ишьақәыргыланы арҽеира нап адыркит. Аусурақәа рымҩаԥгаразы иаҭахын аӡымҩангага цәыкәбарк ҭамкәа аҟаҵара. Уи азы ауп ауааԥсыра ӡыда иаанрыжьыр закәхаз уахыки-ҽнаки. Анаҩс еиҭа мышкы адырҩаҽны аӡыржәтә ааныркылеит. Аусурақәа ахьымҩаԥыргоз авара аҟны иҵоу аӡымҩангага аӡы ацәцара иахьалагаз азы. Ажәакала, иқәыргылан аелектромуфтақәа ҩба. Имам Шамиля 500 миллиметра иаҟаз апластиковая труба ҳазышьҭоу, убра акамера ыҟоуп, камера ду, иҵегьы аводоводқәа ахьнеиуа. Убра итҟәацын, хәыҷык аҟаҵара ҳцәыуадаҩхеит, амшқәагьы цәгьан, иара ус, аиԥшьра аҟаҵара азыҳәан иара хәыҷык мыҟәмабарақәа амоуп иара убри аматериал, убри излыху аӡымҩангага пластиковый. Мышкала иҟаҳҵеит. Аҵыхәанӡа ишәыгӡам ауаа. Аи, аусқәа нагӡоуп. Ну, иҵегьгьы аҟаҵатәқәа ҳамоуп, иаҟаҳҵаша ыҟоуп, уи хәыҷык аамҭа аҭан иҟаҳҵоит, избанзар, нас подряд иаҳзаанкылом, ажәлар ӡыда иаҳзааныжьуам зынӡаск. Аҟәатәи аӡыканал аӡышьҭра анапхгара изларҳәо ала, аӡы ахәа ахызшәаауа 10% роуп 34 000 абонентцәа рахьтә. Аҟәатәи аӡыршьҭра иахьа абарҭ еизаҳго аԥара лоуп, значит, аремонтқәа злаҟаҳҵо, ҳтехника злаҳхәо, аӡымҩангагақәа злаҳаԥсахуа, былтәы ҭаҭатәуп, амаругақәа ахәатәуп, алафахәы рыҭатәуп. Иаҳзеизымгар, алафахәыгьы ҟалаӡом, ажәларгьы аусура иааиӡом, иҳамоугьы ауаа аус зуа, урҭгьы ргәы кыдгылар ауеит, аусура иаҟәыҵуеит. Нас иаҳа иаҳцәыцәгьахоит аныҟәгара аӡымҩангагақәа. Аӡыршьҭра аусзуҩцәа аҟаҵатә маҷымкәа ирымоуп, ҳаиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргараны иҟоуп Аладатәи Гәымсҭа. Уаҟа ианаамҭоу аусурақәа мҩаԥгамзар, аԥхасҭа ӷәӷәа ахылҿиаар ҟалоит. Убри азы хара имгакәа ауааԥсыра еиҭа аамҭала ӡыда иаанхар акәхоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.